Good morning, friends. Jo friends, pini abang nelitum arong hedi Rongker, amatsi non Rongker along andunbom, non adap pen la hedi kam hai klemdunji pu lalo friends. Lasi pini abangke Rongker along a-vlog si neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo, lasi pu video abangke pu nanglang anbom. Non abang neli dak daksi dolo, non abangke hedi alu hai lep ponbom, ajat bomlo jo. Lapu abangke longhong a-ok ingthan pon-ikbomlo. Pu abangke rong asarmar atumlo. Latum ke salam selam pon-ikbomlo. Lapu abangke karkli tang avo haihui phi ponbomlo sarmar atum. Han antun pon-ikbomlo, cherap hurhurlo, nelitum sarpimar atum ke alu, bandhakobi, salad, hansun huru hai hedi, tidun mat pu hem chedam thupo pulo non abangke lasi. Kasu haihui che-enam lang pi ale hetar kasu haihui lalo lapu abang niramis antun ponbomlo. Klem edam atum chepaduk ponpiklo. Pu abangke sarpimar atum anta tun ponbom, lapu abangke alu kecham, lapen lapu abangke kecham tang avo haihuilo, labangke hanvelo. Hanve ta pu angni haihui pu ponbomlo, sapa ponbomlo. Ador so ta nam nangkoklo ke. Non lapu abangke salad along aphan nelitum dhunia haihui cham ponbomlo, ret ponbomlo, lapen birik, hanso, lapen dhunia hai lep ponbomlo non abangke. Adhe atum abang hem damlo, adhe atum abangke salad hai tikang bom. Itun kedang tangthailo, non abangke kechopo pulo, kechopo angdenglo, lasi kadokave ta cho-i aphansi chesik chedang pon-ikbomlo jo. Lalo la-an abangke nelitum arong aselo. Pu abang sarpimar a-line. Pu video abang nanglitum jut pu abang kurusar alenlo. Hormai kechetong ko-an ma, ate rong rat ko-ansi chetong ma, lahai aphai hai chisap-et ajat-et kecho aphansi non abang chonghong-ipronglo. Karkli kephujo abang ta mesen. Jo friends, non abang hedi ok kechodunpo pu kechonghong loklo, ladaksi dolo jo. Lalo friends, lasi video abang pu jutkok nanglang noi, non abang ladaksi dolo, lasi an haihui nanghek helang kechonghong loklo, lalo lasi video abang pu jutkok nanglang noi, lapen mesen pote like abang ta pi. Oh, ne kalilo bang ahem.